batang dalam lurah ditembak patui kuku dua itu sebabnya mangkok mati. Bukannya sayang nan lah berubah lai taraga yo nak basuh badan tak dapat pulang kini badan tak dapat pulang kini. Walaupun rindu lah mendalam taguhkan iman dalam dado. Jika nyampang adik taraga pandanglah bulan di tengah malam. Bayangkan denai di dalamnya, bayangkan denai di dalamnya. Walaupun rindu lah mendalam taguhkan iman dalam dado. Jika nyampang adik taraga pandanglah bulan di tengah malam. Bayangkan denai di dalamnya, bayangkan denai di dalamnya. Nan disesali mengada dulu kita bertemu. Kalaulah untuk menyesal diri dalam dia adik bapa liang nan membuat badanku sansai. Kasihlah jadi dia darah daging mengalah kini yo adik bungkai. Putih jo apa kadenai ule sabablah adik nan maudaknya disiko hati mangkoknya jame putih baraso yo basangajo. Nan kata
nan suci. Sesali mengada dulu kita batamu, kalaulah untuk menyusun diri. Dalam dia ada bapali nan membuat badan ko selesai. Kasihlah jadi dia darah daging mengalah kini yang adik bungkai. Putih doa ko kadenai oleh sabablah adik nan mauratnya disiko hati mangkoknya jame putih baraso yang masa ngajo.